Pica piedra, pica aquí, pica piedra, pica aquí, pica palma, palma, pica palma. Hola niños y niñas, ¿cómo están mis amigos? Bueno, ¿se acuerdan de la canción de Picapiedra, el juego de manos que escuchamos y vimos y aprendimos el otro día? Bueno, hoy les traigo algo para ponerle sonido. Y ustedes van a buscar en casa también. Vamos a ir a la cocina, porque esta canción de Picapiedra, que es un juego con las manos, hoy no lo vamos a jugar con las manos solamente, vamos a tocar. Miren lo que tengo acá. En la cocina encontré algunas cosas para hacer sonidos. Esta vez van a ser todas de metal, como este sartén. Con ayuda de la familia, no se olviden de pedir permiso. Un sartén. Este sartén va a ser pica. Encontré también esta lata vacía, que no tiene rebarba, así que no me puedo cortar. Que este va a ser la palabra piedra. Ya tenemos pica, piedra, pica, piedra. Cada vez que digamos pica en la canción, vamos a tocar acá. Piedra, acá. Encontré una tartera chiquita, así que la voy a poner acá. Pica piedra, pica. Este va a ser palma entonces. Palma. Lo voy a poner en el medio para no olvidarme. Pica piedra, palma, pica. Piedra, palma. Rallador. Un rallador chiquito que encontré también, así que todos estos son de metal. Lo voy a poner acá. ¿Y este qué va a hacer? Va a ser alguna acción que aparezca en la canción. ¿Se acuerdan que aparecía este sonido de nariz? ¿O aparecía este? Bueno, el rallador va a ser ese sonido o esa acción que aparece en la canción. Y también de metal, para usar de baqueta, voy a usar una cuchara y encontré una bombilla de mate que también la voy a usar. Pueden usar 2 cucharas, pueden usar cuchara y tenedor. Siempre que sea de metal, porque hoy vamos a escuchar los sonidos latosos. Los sonidos que suenan a lata. Estos sonidos de metal. Pica, piedra, palma, por ejemplo. Las familias pueden ayudarlos y tocan juntos poniendo un cartelito a cada palabra para después ir practicando y que la memoria ayude. Pica, acá, piedra, palma y la acción. Pero eso lo tienen que hacer con los grandes. ¿Vamos? ¿Se animan? Empieza la canción, ¿eh? Pica, piedra, pica aquí. Pica, piedra, pica aquí. Pica, piedra, pica aquí. Pica, palma, palma. Pica, palma. Pica, piedra, pica aquí. Pica, piedra, pica aquí. Pica, palma, palma. Pica, piedra, pica aquí. Pica, piedra, pica aquí. Pica, palma, palma. Pica, palma. Pica, piedra, pica aquí. Pica, piedra, pica aquí. Pica, palma. Pica, piedra, pica aquí. Pica, piedra, pica aquí. Pica, palma, palma. Pica, palma. Y antes de que me olvide, ¿saben qué? El pica piedra, pica aquí, el piedra y el aquí lo vamos a hacer acá. Espero sus videos y a ver si sale esto de reemplazar las palabras por sonidos. Les mando un beso grande. ¡Mua!